Caro Di awa-awa juo. Iyolah. Dialih juo kaji. Ha, kama mancaliak yakin, ado nampak yang dari kaki sampai ka ujuang rambuik. Iya. Nampak jo parasaan. Sini ko. Berarti taraso di sinan, taraso di siko di bawah yo, Kek? Jadi, sacaro apo intinyo, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, iyo dak carai di sinan yo, Kek? Ha, iyo dak. Iyo dak nan apo dulu. Kalau kini wak dak ado nan dulu dua tu lah. Iyolah. Kok dulu dua, iyo dua. Artinyo siriak. Nah, sabalun tibo garak. Iya. Nah, sabalun tibo garak. Ni tibo. Sabalun tibo garak, urang bae. Sabalun tibo garak dah. Awak ka kanai urang indak. Iyolah. Basiriaknyo. Iya. Tibo di langkah. Main tangkok. Iya. Langkah jo palabiah lah dipabuek. Iya. Ah, di sini tibo siriak. Dulu dak gadang nanti. Datang daripado kanan aku, tangkok oleh Jibrail, beserto Allah yang datang ka kiri aku, tangkok oleh Mikail, beserto Allah yang datang daripado dapan aku, satu sebagai orang yang datang dari belakang. Tangkok oleh malaikat Israil, beserto Allah yang datang dari kepala, tangkok oleh malaikat langik, beserto Allah yang datang dari bumi, tangkok oleh malaikat bumi, beserto Allah yang. Tu nan tangkok. Iya. Ha, tibo di kuncinyo. Kaputusan lah dibaco nak somaik, kaduo ka pang katigo tu yang taantak. Ha, ni dipelok se sawek nah, ni diantak ko, ha. Iko dikunci mah. Iyolah. Itu dak ado lai. Iyolah. Wak, macam lamak-lamak carito se ni lah. Tu dah baco ya? Tak boleh. Bukan, ado yang larang se baco. Tak boleh baco. Iyo. Nyo sabana tu ketu. Urang tuo-tuo dulu, ambo kan lah ambo cubo lo mandalami kinyak kamari.